Слава Богу, братья и сестры, спаси Господи. Спаси Господи. Будемо читати утренні молитви. Господи, благослови. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Боже, милостив буди мне грешному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матере и всех святых помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Воставши от сна, припадем к Ти, Блаже, и ангельскую песнь вопием Ти, Сильне. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздыл мя еси, Господи, ум мой просвети и сердце и устне мои отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Внезапно Судия приидет, и коегождо деяния обнажатся, но страхом зовем в полунощи: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна востав, благодарю Тя, Святая Троице, яко многия ради Твоея благости и долготерпения не прогневался еси на мя, лениваго и грешнаго, ниже погубил мя еси со беззаконьми моими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежащаго воздыл мя еси, во еже утреневати и славословити державу Твою. И ныне просвети мои очи умысленныя, отверзи моя уста поучатися словесем Твоим, и разумети заповеди Твоя, и творити волю Твою, и пети Тя во исповедании сердечнем, и воспевати всесвятое имя Твое. Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, и по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Наипаче омый мя от беззакония моего, от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших, и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех Твоих, победиши внегда судити Ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, и во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоея явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренныя. Отврати лице Твое от грех моих, и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и Духом Владычним утверди мя. Научу беззаконныя путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего. Возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо, всесожжения благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношения и всесожегаемая. Тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единаго Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес, и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавшаго и погребеннаго, и воскресшаго в третий день по Писаниям, и восшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца, и в Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном споклоняема и славима, глаголавшаго пророки, во едину святую соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго, яко николеже сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукаваго, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста моя недостойная, и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна востав полунощную, песнь приношу Ти, Спасе, и припадая вопию Ти: не даждь ми уснути во греховней смерти, но ущедри мя, распныйся волею и лежаща мя в лености ускори востави, и спаси мя в предстоянии и молитве, и по сне нощнем возсияй ми день безгрешен. Христе Боже, спаси мя. К Тебе, Владыко Человеколюбче, от сна востав прибегаю, и на дела Твоя подвизаюся милосердием Твоим, и молюся Тебе: помози ми на всякое время во всякой вещи, и избави мя от всякия мирския злыя вещи и дьявольскаго поспешения, и спаси мя, и введи в Царство Твое вечное. Ты бо еси мой Сотворитель и всякаго блага Промысленник и Податель, о Тебе же все упование мое, и Тебе славу воссылаю ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, иже многою Твоею благостию и великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедшее время нощи сея без напасти прейти от всякаго зла противна. Ты Сам, Владыко всяческих Творче, сподоби мя истинным Твоим светом просвещенным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Боже сил и всякия плоти, вышних живых и на смиренные презираяй, сердца же и утробы испытуяй, и сокровенная человеков яве предведай, Безначальный Присносущный Свете, у Негоже несть пременения или приложения осенения, Сам Бессмертный Царю, приими моления наша, яже в настоящее время на множество щедрот Твоих дерзающе оскверны к Тебе остен творим, и остави нам прегрешения наша, яже делом и словом и мыслию, ведением или неведением согрешенная нами, и очисти ны от всякия скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенною мыслию всю настоящую жития нощь прейти, ожидающим пришествия светлаго и явленнаго дне Единороднаго Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, в Оньже со славою Судия всех приидет, комуждо воздати по делом его, Да не паче обленившеся, но бодрствующе и воздвижени в делание, обрящемся готови в радости божественный чертог славы Его совнидем, идеже празднующих глас непрестанный и неизреченная сладость зрящих Твоего лица доброты неизреченную. Ты бо еси истинный свет, просвещаяй и освящаяй всяческая, и Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже, Господи, милости творящего присно с нами, великая же, неисследованная, славная же и ужасная, ихже несть числа, подавшего нам сон во упокоение немощи нашея и ослабление трудом многотрудныя плоти. Благодарим Тя, яко не погубил еси нас со беззаконием нашими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежаща не воздвигл еси, во еже славословити державу Твою. Темже молим безмерную Твою благость: просвети наша мысли иго часа, и ум наш от тяжкого сна лености восстави, отверзи наша уста и исполни я Твоего хваления, яко да возможем непоколеблемо пети же и исповедатися Тебе во всех и от всех славимому Богу, безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыном и всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой облагодати, ступати право ми настави, путем Христовых заповедей ведети, к песни укрепи, уныния сонь отгоняющи, связана пленницами грехопадения, мольбами Твоими разреши, Богоневесто, в нощи мя и во дни сохраняй, борющих враг избавляющи мя, Жизнодателя Бога родшая, умерщвленная мя страстми оживи, яже свет дне вечерний родшая, душу мою ослепшую просвети. О дивная Владычня палато, дом Духа Божественна мене сотвори, Врача родшая, уврачуй души моя многолетныя страсти, волнующеся житейскою бурею, ко стези мя покаяния направи, избави мя огня вечнующаго червя, яже злаго и тартара, да мя не явиши бесом радование, иже многим грехом повинника, нова сотвори мя, обещавшаго нечувственными пренепорочная согрешени. Страна муки всякия покажи ми и всех, Владыко, умоли, небесная ми улучити веселия со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дево, услыши глас непотребнаго раба Твоего, струю давай ми слезам, Пречистая, души моя скверну очищающе. Стенания от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою приими и Богу благоутробному принеси. Превысшая ангел мирскаго мя, превысшая слития сотвори, светоносная сени небесная духовною благодатию мне направи. Руце воздею и устне к похвалению, оскверненных скверною всенепорочная, душетленных мя пакостей избави. Христа прилежно умоляюще, Емуже честь и поклонение подобает, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Многомилостиве, всемилостиве Боже мой Господи Иисусе Христе, многия ради любве щедрыя воплотился еси, яко да спасеши всех, и паки Спасе, спаси мя по благодати, молю Тя, аще бо от дел спасеши мя, несть сей благодати дар, но долг паче ей многих щедротах неизреченных милости. Верою убо ми рекл еси о Христе мой: жив будет и не узрит смерти во веки. Аще убо вера, яже Тя спасает отчаянныя, сея верою спаси мя, яко Бог мой еси Ты и Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не обрящаще бо дел отнюдь оправдающих мя, но та вера моя да довлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоея вечныя, да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже отторгнути мя от Твоея руки и ограды, но или хощу спаси мя, или не хощу, Христе Спасе мой, предвари скоро, скоро погибох. Ты бо еси Бог мой от чрева матери моея. Сподоби мя, Господи, ныне возлюбити Тя, якоже возлюбих иногда Той самый грех, и паки поработати Тебе без лености тошно, якоже поработах прежде сатане льстивому, но и паче же поработаю Тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстояй окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави мене грешнаго, Ниже отступи от мене за невоздержание мое, не даждь места лукавому демону обладати мною насильством смертного сего телесе, укрепи бедствующую худую руку и настави мя на путь спасения. Ей, святый ангеле Божий, хранителю и покровителю окаянной моя души и тела, вся мне прости реки ми Тя оскорбих во вся дни живота моего, и аще что согреших в прешедшую нощь сию, покрый мя в настоящий день и сохрани мя от всякого искушения противного, да ни в коем гресе прогневаю Бога. И молися за мя ко Господу, да утвердит мя в страсти Своим и достойно покажет мя раба Своея благости. Аминь. Пресвятая Владычице моя Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами отжени от мене, смиренного и окаянного раба Твоего, уныние, забвение, неразумие, нерадение и вся скверная, лукавая и хульная помышления от окаянного моего сердца и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко нищ есмь и окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действий злых свободи мя, яко благословенна еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Моли Бога о мне, святый угодниче Божий. Называемо имя Своего святого, в честь якого мы названы. Яко аз усердно к Тебе прибегаю, скорому помощнику и молитвеннику душе моей. Богородице Дево, радуйся, благодатная Марио, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя, и Твое сохраняя Христом Твоим жительство. Спаси, Господи, и помилуй отца моего духовного, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей. Воинов на поле брани и всех православных христиан. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей, всех воинов на поле брани убиенных, и всех ныне нами поминаемых, и всех православных христиан, и прости им вся согрешения, вольная и невольная, и даруй им Царствие Небесное. Псалом 90. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небесного водворится, речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него, яко То избавит тя от сети ловчей, от зла всемятежна, плешма Своима осенит тя, и под криле Его надеющихся, оружием обыдет тя истина Его, не убоишися от страха нощнаго, от стрелы, летящея во дни, от вещи во тьме преходящея, от стрясшаго беса полуденнаго. Падет от страны твоея тысяща, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши, и воздаяния грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое, не приидет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему, яко ангелам Своим заповесть о тебе, сохранити тя во всех путех твоих, на руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою, на аспида, василиска наступиши, попереши льва и змия. Яко на Мя упова, и избавлю и, покрыю и, яко позна имя Мое, воззовет ко Мне, и услышу его, с ним есмь в скорби, измогу его и прославлю его, долготою дней исполню его и явлю ему спасение Мое. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитв ради Пречистыя Твоея Матере, силою честнаго и животворящаго Креста, святаго равноапостольнаго великаго князя Владимира, святой равноапостольныя великия княгини Ольги, святаго великомученика победоносца Георгия, святаго великомученика и целителя Пантелеимона, священномученика Киприана, мученицы Иустинии, преподобных и богоносных отец наших Мефодия, Иова и Амфилохия, чудотворцев Почаевских, Антония, Феодосия и прочих чудотворцев Киево-Печерских, Сергия и Никона Радонежских, Серафима Саровского, Паисия Афонского, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, мучеников Акиндина, Пегасия, Афония, Елпидифора, Анемподиста и иже с ними пострадавших, преподобного Маркиана Киринейского, священномучеников Константина и Анания пресвитеров, ихже и память ныне совершаем, и всех святых Твоих, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Аминь. Спаси, Господи, братія и сестры, за молитву. Господь благословив нас знов сьогодні зібратися, попросити у Бога благословення на предстоящий день. Так що всім Божої допомоги, покрову Цариці Небесної і ангел-хранитель хай перебуває біля всіх нас. Мирного неба і гарного дня. Пам'ятаємо, що сьогодні у нас п'ятниця, день пісний. Ми згадуємо те, що Ісус Христос в п'ятницю був розіп'ятий. І тому стараємося не вживати молочних і м'ясних продуктів. Поможи Боже всім на предстоящий день. Спаси, Господи, всіх вас за лайки, вподобайки, сердечка, подаруночки. Спаси, Господи, приємно. Прошу святих молитв. Протягом дня, можливо, якщо вдасться, ми вийдемо з вами ще на псалтирку почитати і Євангеліє. А зараз поможи Боже всім, гарного дня. Спаси, Господи, всіх вас.